Tere, hea vaataja! Mina olen Piret Lehiste ja selles videos uurime, kuidas valmib Miiro veebitahvlil kujundite ja joonte abil üks mõttekaart ning kuidas lisada slaididele diagramme ja tabeleid. Esmalt tutvume kujundite tööriistaga ning näitan lähemalt, kuidas käib töö erinevate objektidega. Seejärel vaatame, millega ja kuidas objekte omavahel ühendada. Puudutame põgusalt ka objektide lukustamise teemat ning lõpetuseks näitan, kuidas luua slaidile näiteks sektordiagrammi ja tabelit. Alustame seekordset videoõpetust mõttekaardi loomisega. Selleks olen pannud valmis ühe slaidi, millele hakkan lisama erinevaid kujundeid. Ja kasutan selleks kujundite tööriista ehk shape. Valin esmalt näiteks ristkülikku ja asetan selle slaidile. Ja nüüd näiteks kolmnurga. Kõikide kujundite nägemiseks klikin tööriista ribal All Shapes. Iga kujundi puhul saan muuta selle piirjoone värvi, piirjoone tüüpi, joone paksust ja selle läbipaistvust ning kujundi täitevärvi. Kujundi suurust saan muuta selle nurkadest või külgedelt. Ja pöörata saan kujundit selle all vasakul olevast noolest. Soovi korral on mul võimalik muuta hiljem ka kujundi tüüpi. Klikkides selle kohal Switch Type. Teen selle kolmnurga näiteks ristkülikuks. Topeltklikk kujundil võimaldab selle sisse teksti sisestada ning muuta teksti kirjatüüpi, suurust, joondust ja näiteks selle värvi. Kui soovid luua ringe ja ruute, mitte aga ovaale ja ristkülikuid, siis hoia klaviatuuril all Shift-klahvi, vali menüüst sobiv kujund ja aseta tahvlile. Nüüd on tegemist tõelise ruudu ja tõelise ringiga. Kuidas valida? Ehk märgistada korraga tahvlil mitu objekti. Klikki ühel objektil, vajuta klaviatuuril Shift-klahvi ja vali ka järgmine objekt või objektid. Või tõmba hiirega üle kõikide objektide. Nüüd saad näiteks kujundite suurust või värvi korraga muuta. Sul on võimalik objekte vajadusel ka grupeerida, valides menüüst Group Objects, et neid ühiselt ühest kohast teise paigutada või siis lahti ühendada klikkides Ungroup. Kuidas objekte dubleerida? Märgista vajalik objekt ja vajuta klaviatuuril Ctrl D või kolme täpi alt Duplicate. Objektide kustutamiseks vajuta klaviatuuril või kolme täpi alt Delete. Samamoodi saad kustutada korraga mitu objekti. Vahel satub mõni objekt kogemata teise ette või taha. Seega oleks vaja muuta objektide järjekorda. Selleks klikin kolme täppi ja valin Bring to Front ehk too esiplaanile või Send to Back ehk vii tagaplaanile. Objektide joondamiseks, horisontaalselt või vertikaalselt, märgistan need ja klikin Align Objects, Align Vertically.
ja kui soovin, et objektide vahelised alad oleksid samuti ühtlased, siis klikin lisaks Distribute Horizontally. Uurime nüüd erinevat sorti jooni ja nooli, mille abil on võimalik objekte ühendada. Olen selleks loonud ühe pooliku skeemi, millele on vaja lisada mõned nooled. Selleks kasutan tööriista Connection Line. Kasutada on võimalik nelja sorti ühendusi. Kui olen aktiveerinud joone tööriista ja liigun konkreetse kujundi peale, siis tekivad kujundi külge täpikesed, mis tähistavad ühenduskohti. Valin nüüd joonele algus- ja lõpppunkti. Ja teen seda sama ka teise noolega. Loomulikult saan lisada ka jooni ka ilma objekte ühendamata. Võtame näiteks sellise ja sellise. Hiljem saan joone tüüpi ja selle värvi muuta ning vajadusel ka joonele kirjutada klõpsates menüüs T-tähte. Kui oled oma skeemi slaidil valmis saanud, siis tasub kõik objektid lukustada, et sa ise või keegi teine midagi kogemata paigast ei nihutaks või ära ei kustutaks. Selleks märgista kõik objektid ja klikki tabalukku ikooni ehk lock. Lukustatud objektide uuesti avamiseks vajuta nuppu Long Press to Unlock. Lukustada on võimalik ka slaidi, kuid see ei lukusta automaatselt sellel asuvaid objekte. Pea meeles, et tasuta konto puhul saavad lukustatud objekte soovikorral avada ka teised tahvli kasutajad. Järgmiseks näitan, kuidas lisada tahvlile diagrammi ehk arvjoonist. Kasutan selleks lisatööriista Charts. Valin näiteks sektor diagrammi ja asetan selle tahvlile. Topelt klõps diagrammil avab kastikese, kuhu saan hakata andmeid sisestama. Lisan diagrammile esmalt pealkirja. Õppijate arv protsentides. Ning täidan lahtrid sobivate märksõnade ja arvandmetega. Esimene kursus, näiteks 40%, teine kursus 30% ja kolmas kursus samuti 30%. Nüüd klõpsan tahvlil ja ongi mu joonis valmis. Viimasena tutvustan tabeli tööriista ehk tables. Lisan slaidile 3x3 tabeli. Nüüd sisestan tabelisse veel ühe rea ja ühe veeru, klikkides selleks plussmärki. Et tabel slaidile ära mahuks, märgistan selle ja muudan selle suurust. Ja nüüd saan hakata tabeli lahtritesse teksti sisestama ja selle suurust muutma või joondust. Tabeli lahtritesse saan lisada ka teistsuguseid elemente, näiteks märkmepabereid. Selleks korraks lõpetan. Aitäh, et vaatasid. Kohtumiseni!